Хулара улттӑмӗш ҫул «Сывӑ ачасем, телейлӗ ашшӗ-амӑшӗ» проект пурнӑҫланать. Вӑл Раҫҫейӗн сывӑ хулисем наци конкурсӗнче те ҫӗнтернӗ. Проект ача сачӗсенче мӗнле пурнӑҫланса пынине пирӗн корреспондент Елена Дмитриева каласа кӑтартать. Тӗрӗс апатланни сӗтеле илемлӗ хатӗрлессинчен пуҫланать, теҫҫӗ икҫӗр-тӑваттӑмӗш ача садӗнче. Ҫавӑнпа та кунта ҫӳрекенсене мӗн пӗчӗкрен ҫак ӑсталӑха вӗрентеҫҫӗ. Паллах, воспитательсем шӑпӑрлансене сӗтел хушшинче хӑйсене мӗнле тытмалли пирки те каласа параҫҫӗ. Ҫакӑн пек ӑсталӑх сехечӗсене тӑтӑшах ирттереҫҫӗ, ачасем вӗсене хаваспах хутшӑнаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех Ольга Зотова шеф-повар ашшӗ-амӑшӗ валли те мастер-классем йӗркелет. Хальхинче аслисем сырник тума вӗренчӗҫ. Тӑпӑрчӑ сывлӑхшӑн питӗ усӑллӑ. Вӑл витаминсемпе, минералсемпе пуян. Ҫавӑнпа та ҫак ҫимӗҫ ачасен рационӗнче пулмалла. Апата тӗрӗс пӗҫерсен яшка-и вӑл е аш катлечӗ, шӑпӑрлансем ӑна юратсах ҫиеҫҫӗ, теҫҫӗ воспитательсем. Кунне виҫӗ раз ҫиетпӗр. Паллах, ачасене пӑтӑ килӗшет ирхине ҫиме, ҫӑкӑрпа ҫу ытларах юратаҫҫӗ. Кӑнтӑрла ӗнтӗ питӗ юратаҫҫӗ улмаран пӗҫернӗ апатсене. Яшкана, вӗри яшкана вӗҫех ҫисараҫҫӗ. Кӑштах килӗшменни те пулать ӗнтӗ. Килӗшменни ҫимеҫҫӗ эпир ҫилом чикейместпӗр ӗнтӗ темелле. Ман хамӑн ача сан килте кун пек садикри пек пулмасть тет, садикре тутлӑрах тесе яланах калать. Пирӗн хамӑрӑн ачасем те хамӑн ачасем Паян мӗн унта, паян мӗн ҫитереҫҫӗ вӗсем кӑтсах тӑраҫҫӗ апатне вӗсене садик апачӗ чӑнах та килӗшет. Ашшӗ-амӑшӗ те ачасене хӑйсен ӑсталӑхӗпе паллаштарма хатӗр. Хальхинче садике ҫӳрекенӗн амӑшӗ Наталья Федорова пӗчӗккисемпе пӗрле печени пӗҫерчӗҫ. Сӑмах май, Наталья кондитер. Вӑл ачасене хӑйӗн профессипе те тӗплӗн паллаштарчӗ. Килте тунӑ апат усӑллӑрах. Унта нимӗн те ытлашши ямастпӑр. Ачасем ҫавӑн пек килте тунӑ апат тутлӑрах тата усӑллӑрах пулнине ӑнланаҫҫӗ. Пӗчӗккисене техӗмлӗ те паха апатпа тивӗҫтерес енӗпе хулара малашне те ӗҫлес тӗллевлӗ. Шупашкар администрацийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак ыйтура ашшӗ-амӑшӗн сӗнӗвне те шута илеҫҫӗ. Халӗ шкул ҫулне ҫитменнисен вӗренӳ учрежденийӗсенче меню ҫулталӑкне тӑватӑ хут улшӑнать. Хулари мӗнпур ача садӗнче ачасене тӗрӗс апатлантарма тӑрӑшаҫҫӗ. Сывӑ ачасем, телейлӗ ашшӗ-амӑшӗ программа Шупашкарта ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланса пырать. Ҫак проект пирӗн 2019 ҫулта Раҫҫейри конкурсра пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ чи лайӑх апатпа тивӗҫтерес проектчӗ пӗрремӗш вырӑн йышӑнтӑмӑр. Ҫак проект пирӗн малалла та пурнӑҫланать. Ҫӗнӗ идейӑсемпе эпир ӑна пурнӑҫлантаратпӑр. Сӗтел ҫинче паха та усӑллӑ апат-ҫимӗҫ пулсан ачасем те ҫирӗп сывлӑхлӑ ҫитӗнеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Михаил Солин.